Marsip arfineq-pingajuat 2024 Sisimiuni arnarpassuit ilaat pisarnermittut katerisimaarput. Nunarsuatsinni arnat suliniutiminnut anguniakkaminnullu ulloq atortagartik aamma arnat ulluanni taaneqartartoq malunnartillugu. Katerisimaartut nereqatigiipput ilaatigullu tusarnaartitsivigineqalaartarlutik oqallillutillu. Ai, aamma makku peqarput 2000-ikkornissaat. Ja. Ai, minippatsigut. 70-ikkornissaat. Sukkullu tamaana imminnut aliikkusersulaartarlutik. Toqukkullu qimagussimasut eqqaaniarlugit nipaallisimaqatigiittoqarpoq. Katerisimaarnermi tamatigut pisartoq unnuk taanna aamma ingerlanneqarpoq. Tassalu arnamik inuiaqatigiinni sunniuteqarluartumik nersorinninneq, nersorinnitsullu taaguuteqartippaat arnatuk. Arnatuk qanoq isumaqarnersoq pillugu taamatut taaguusiinissamut siunnersuuteqartuusimasoq Agnes Johnsen nassuiaammik 2018-imi saqqummiussaqarpoq. Ukiorlu taanna Agnesip arnatunngorpoq. Taaguullu pillugu imatut allappoq: Issuaaneq. 2008-mi Taseralimmi nunarsuarmi arnat ulluannut atatillugu katerisimaarnissap piareersarneqarnerani nersornaasigaasartussanut oqaaseq arnatuk siunnersuutiginikuuara. Realskolemi ilinniartuulluta arnanut nuannaartorisatsinnut oqaaseq taanna atortarnikuugatsigu. Imatullu nassuiaateqarpoq: Arnatuk, niviarsiaqqat aqqat, oqaluttuatoqqani atiusartoq. Isumaa: Ateq arnatuk oqaluttuatoqqat naapertorlugit uanga naggueqarpoq. Arnattartoq imaluunniit anaanassarsiortoq, isaasalerlugu anaanaqaqattaartoq. Tassa tarninginnaalluni ilutsinnut uumasunullu assigiinngitsunut immami nunamilu pulasaqattaariarluni toqusimasullu tarningi najoriarlugit. Nunami maani arnamut pulariarluni inunngoqqittoq atinilu atuleqqillugu. Taamatunngooq angalaarsimasoq ajortumeerneqarneq ajorpoq. Uteraangamilu inuit siusinnerusukkut nalusaannik ilisimasaqalersimasarluni. Ateq natuk tassanngaanniit naggueqarsimasinnaavoq. Issuaaneq naavoq. Taaguut arnatut pillugu Agnes Johnsen taama nassuiaateqarpoq. Arnatummik toqqaasoqassamaaleraangat arnatuk komiteemut kikkulluunniit siunnersuuteqartarput, siunnersuutillu misissorneqareeraangata kina arnatunngortinneqassanersoq aalajangiunneqartarpoq. Massakkullu pissangagiuaannartagatsinnut. 2024-milu toqqagaasussaq saqqummiunneqalermat soorunami pissangatigineqarpoq. Siullermik aaqqissuisuusugut tamatta qutsavigerusuppagut arnatummut innersuussisut. Arnarpaaluit innersuussat piukkunnaatilippassuit amerlammata toqqaaniarneq nalunartorujussuusimavoq. Imaluunniit imaannaanngitsorujussuusimavoq. Qulequtarisarput arnaq tamanik inissaqartitsisoq aallaavigalugu toqqaasimavugut. Toqqagarpullu arnaq uku aallaavigalugit tulluartissimavarput. Akissap pinngikkaluarlugu inuiaqatigiinnut sullissisuuvoq. Illoqarfimmi nuimasorsuunngikkaluarluni inoqatiminut inussiarnersuuvoq. Inunnut kikkuugaluartunut sullisserusuttuuvoq. Kikkunnut tamanut immikkoortitsinani inissaqartitsisuuvoq. Kikkunnut tamanut ikiuukkusuttuuvoq. Tuniserusuttuuvoq. Inuit allat naligalugit ulluinnani ingerlappai. Nunamut tunngasuuvoq eqqissisimasoq. Taavalu aamma taanna arnaq ukiuni 20 sinnerlugit peqatigiiffilerisuuvoq. Ilaa kinami taavaana. Dadadada. Ukioq manna arnatummut aalajangiussarput tassaavoq qallunaatuunngorlugu Kundel Chemnitz, Kunniili kalaallisut. Maannaqqugaluarparput. Qanoq misigisimavit toqqarneqarlutit? Soorunami tupaqqariarlunga eqqarsaatigilerakku ajorinngilara, aamma nalunngilara inuppassuit qujasartut uannut taamatut sullissineq pillugu. Taamaammat immaqa naluara inissaminiissimanersoq. Soorunami piukkunnartorpassuaqarsimassagaluarpoq aamma allanik. Kisianni tassa tusartuarpara massakkumut tassa eqqortumik toqqaasimasullutik oqaluttut taava. Tassani peqqusiileqivallaarunnaarpunga paasigakku iluarineqartoq. Soorunami qanoq oqassanerpunga. Uanga nanersualaarsinnaanngilanga inuit namminneq. Nalunngisaminnut taama oqaatsinik tuniorarpaanga. Nuannersorujussuarnik oqaatsinik tuniorartippunga. Assullu pilluaqquteqattaarlunga. Ukiorparpassuarni eqqarsaatigisarsimavakkit assut, taavalu uanga misigisarlunga ilaqutarigakkit innersuussinnaanak taamanikkulli. Kisianni isiginnittaasera ullumikkullu ukioq 2024 anguarput, kikkulluunniit inuiaqatigiit akornatsinni toqqarsinnaallugit innersuussinnaallugit paasinikuuarput, taamaammat qanigisarigaluarutsigilluunniit isummersuuteqarata kikkulluunniit nalunngisarigaluarutsigit toqqarnissaannik ammasariaqarpugut. Paasivara ilisimasimanngikkuit toqqarneqalerlutit. Taamaappoq. Toqqarneqarnissanni naluaraluunniit innersuunneqarsimanera. Tassa ilaajartuinnarpunga, akuujartuinnarpunga, taamatut eqqarsaateqanngilanga taama pineqassallunga. Taamaammat tupavataarpunga. Uanga peqqusiileqiasarnermi ilaa aamma naalliunnartorujussuuvoq. Arnaavutit nukittooq. Tamatsinnut inisseqartitsisoq. Eqqaamasaqarnaqaaq ilaquttorpassuagut. Nuannaaqaanga. Taamaammat eqqanniikkama ullumikkut toqqissisimanngilanga. Malugiunanngilarma. Qassinivi isigiliarnerpunga. Asavakkit ernguttakka ilaqutakkalu aamma asagakkit. Ii, aani allannikuuaa. Qujanaq. Siullermik qujanaq innersuussinarput tigulluarassiuk, tamassilu arnat ulluanni pilluaritsi. Ukiorpassuarni Emiliap eqqarsaatigisareerlugu piviusunngortippaa innersuussinerput. Kundel Chemnitz inuusunnerminiilli arnaq sulisartuuvoq, imminut pilersortoq. Ilinniarsimasuunngikkaluarluni saniatigullu pilinermik pinngortitamiinnermillu nuannarisaqartuuvoq. Pisiniarfimmiinnikuuvunga ukiorpaaluit. Tassaana uninnikuusunga, uniarnikuusunga, uniaassangangeruttorlunga nakorsaminngaanniit piumaffigineqarnera najoqqutaralugu uneriataarnikuugama ajortorujussuuvoq. Taamanikkut suliunnaaqarama misigivunga atorfissaqanngitsoq. Ila. Uanga apersortikkamali, apersortiinnarlungalu sulineq aallartikkakku. Taamaattumik uneriataarnikuunera taamanikkut suli naatsorsuutiginngisannik aamma ajorpoq. Nakkaatigileraluarpara qanoq nuannaarunnaartutut illunga. Apersorterinerp kingorna sulileqqaaravit sumi aallartinnikuuit? Angaakkut pisiniarfeqarami taamanikkut angutera Davidsennikkut. Atisarniarfeerannguaq kanani Sisimiutut ataaniittoq taanna. Tullu Amitsoq. Amitsoq tassa mikivoq kisianni tassa atisarpassuarnik imaqarnikuuvoq. Taanna aallartiffigivara taava kinguninnguaq nuuppugut oqaluffiup ataaniittoq taanna imaattoq qiviunikoq massakkut suunerpoq. Café. Tassa, tassunga nuunnikuuvugut takananngaanniit. Ukiorpassuarni pisiniarfimmiuvunga aamma, pisiniarfinnut taanngitsuminngaanniit ikunga KGH-millu nooqataanikuuvunga taamanikkut. Taavalu 75-imi aatsaat allanik misileerusullunga Brugsenimut. Brugsenimi ingerlanikuuvunga. Taavalu nuuliaratta aamma Nuummi aamma Brugsenimiillunga. Pisiniarfimmiunerunikuuit, imaluunniit aamma allaniinnikuuit? Annerusumik pisiniarfimmiippunga, allaniippianngilanga. Taava suliunnaarsitaagama uninngagaluariarlunga aamma sivikitsumik sulineq utoqqaat illuanni misilippara tassani. eqqiaasunnillunga tiimikinnersiorlugit ingerlavissut. Kisianni tassa unippunga tassani. Taava tassani suligaluarlunga aamma Hansi taamanikkut aanaartooriataarami. Guntil Chemnitz ukiorpassuarni uini peqqikkallarmat nammineq pisortanik isumalluuteqarpallaarani uini aanaartoornikuusoq paaqqutarinikuuaa. Ikiortariaammat ilaanni assut illuinnanngorami. Taamanikkut angerlarsimaqqiinnalerpunga taanna annikitsumik ingerlanerigaluara unitsiinnarlugu. Ilaginikuuara, paarinikuuara sivisulartorsuarmik. Aatsaat qassimiuni, 19-imiugunarpoq. Utoqqaat illuanni unuuppoq taamanikkut aanaartooqqilluni aamma taava nakorsap piumasarivaa ulluunnuarluni nakkutigineqartariaqartoq. Aatsaat tassani paariunnaarpara. Ajoqaaq aamma taamanikkut avissaaratta taamatut. Nuanniitsorujorujorujussuuvoq aamma misigisaq. Taava taakaniilluni tassa 20-mi aamma aanaartooqqilluni tassa toqqutiginikuuaa. Taamaammat maani ingerlanera allamut saasaatigisorujussuuara. Iluaqutigivara maani sulinera. Taamaammat eqqarsartaraluarpunga pisinnaatillunga suleqataaffigerusukkaluarpara suli. Kisianni apeqqutaapput. Tamakku aalajangiisussat. Qanoq aalajangeriumaartut. Saniatigullu peqatigiiffinni assigiinngitsuni siulersuisunut ilaasortaasarluni ikioqatigiiffimmi ukiorpassuarni siulersuisuni siulittaasuulluni ingerlappaa. Pingaartitaralugulu illoqarfimmiunut qaammarsaanermini allaffimmi ammatsitsisarnerata periarfissiilluni saniatigut innuttaasunut orninneqarsinnaasarluni. Ukiut qassinukua ikioqatigiiffimmi suleqataavit? Ukiut 21-issaat ingerlappara massakkut. Pissutiginerusarpara uniinnarnanga una susassaqarfigisutut misigeqaffigiuaannaavikkakku. Taavalu nuannarisarakku aamma taamatut ikiuutilaarlunga ila ingerlanissara. Ilaaleravilli tassunga peqatigiiffimmut siulittaasuuginnaavinnikuuvit? Naamik, ernutara siulittaasuunikuuvoq ukiorpassuit. Ernutaraanguna unimmat uanga taarseriga siulittaasutut. Tassa tassanngaanniit ingerlarujoorpunga taamatut. Qangaani taava siulittaasunngorpit? Eqqaamallugikkigaana immaqa 13-imi. Aallaqqaammut bestyrelsinut ilaaqqaarpunga. Taava aamma aningaaserisuuffiginikuuara. Taava naggataatigut siulittaasunngorlunga taamatut. Tassani peqatigiiffik taanna ilannguffiginikuuiga ataatamaasa piumaffigigaminga. Taama isersimasunga oqarfigivaanga nunaqqatigiinnut iluaqutaavoq peqatigiiffik una sullisoqataaffiginiarniaruk. Taamanikkut akeqqaaraluarpara uanga peqatigiiffillerusunnanga. Taava tassa akeqqinngilaanga. Nipangiupparput. Taava angerlareerluta uagutsinnut Hansi pilerpaanga aamma kammak ataatavit oqaasia ilumoorunarpoq. Oqarpunga eqqarsaatigiumaarpara. Aamma ingerlaannaq qisuarianngilanga. Aatsaat immaqa ukiut marluk pingaartissaanik pinerpoq. Ataatsimeersualeriarmata aggerpunga. Asuliinnaq. Tassa taamanili aggeramali taamanikkut aallartippunga. Tassani qinigaavunga siulersuisunut. Tassanngaanniit aallartiffiginikuuara taamatut. Taannaannaanngilarli peqatigiiffimmi suliniaqatigiiffinni assigiinngitsuni aamma ilaasortaaffeqarlunilu siulersuisuni peqataaffiginikuusai amerlapput. Taamaammat innersuunneqartoq Suli illoqarfitsinni sullissilluartuummat peqatigiiffimmi nammineq kajumissutsini atorlugu. Peqatigiiffimmi suli nukissaqarluarluni sulinissaannik kissaapparput. Naak ukiukkaajugaluarluni imminut piumaffiginera nunaqqatigiiulluta takusinnaagatsigu. Illerfissarsiutileqatigiiffik Ikioqatigiiffik Gundel Chemnitzip siulittaasuuffigaa peqatigiiffiullu siunertaa paasititsiniutigiuarpaa toqukkut qimaguttoqartillugu illerfik, illerfiup ilupaqutaa sanningasorlu peqatigiiffiup ilaasortaminut tunniuttarmagit taamaalilluni aningaasartuutissanut amerlanerusussaagaluartunut peqatigiiffik ilaasortaminut oqilisaassisarpoq. Imatut isumaqartarunaraluaramik ilaasortaanngikkaluaruttaluunniit tunissavaatigut. Kisianni taamaanngilagut uagut maani. Ilaasortagut kisiisa sullippagut. Taamaammat paasinnillutik nalunanngilaq inuit amerliartuaartut. Aamma ilaasortaanngitsut nalaatsigaangamik sakkortusarunarnermik ilaasortaanani nalaatseriataarluni akisuukasiugami illerfiit massakkut ila tamakku. Assersuutigiinnarlugu sanningasuinnarluunniit immaqa massakkut 1200 sinneqarput immaqa 1500 missaanulluunniit ingerlapput. Taava aamma akiliisimasut ataasiinnaanngilaq allattortarfiit, soorlu ukununnga allattortarpagut. Taavalu naggataatigut aamma immikkut allattaavissuarnut allattortarpagut. Uppernarsaateqarluassagatta takussutissanik. Taavalu soorlu akiliisut allagartannguit imaittut. Mappimut tamarmik regnskabinut ilaallutik takussutissaallutik tamarmik aamma toqqoqqapput. Kukkunersiuisut takusinnaasarpaat tamaasa. Naak ukiukkaajugaluarluni imminut piumaffiginera nunaqqatigiiulluta takusinnaagatsigu. Nuannaarluta pilluaqquarput nunaqqaterput arnatumi maani Sisimiuni toqqagaammat siunissamilu ajunnginnerpaammik kissaallugu. Aani Emilialu innersuussisut arnatumut. Aaqqutissannit tikkussisut.